Tujan a hi i thusei diu hi tao jing minu ti hi na, thupin kahin lheng in. I gamsung u hin ipi ham angaichat pen, amamo pen. Thusei them jong i tam uvin, YouTube a jong mu ding tampi tah um tan na. Ahivang i gamsung in i mamo pen u hin, atao jing mi i mamo u hi. Hijeh a chu, Hiche taona hi i nam sung, i gam sung, i houbung sung, i insung damna ding, eima damna ding ahi poimo ahi. Hijeh a chu tuni lha ahi. Kingaito tin, Pathen thusei jong hi na, taona mang lou a jong kisei thei chu o. Houbung lamkai jong taona mang kha lou, houbung lamkai jong ki um da lou hi. Nute lamkai jong, khanglai lamkai ho jong taona mang lou, ahivanga houbung natohna a pon a pon tho jong ki um thei ahi. Ahivanga chu, hitabanga chu houbung lamkai ihi uva, Pathen thusei ihi uva, Pathen natong ihiu le i natohnau chu machal lou ding ahi. Hijeh a chu tunia hi i gamsung in angaichat penpen chu atao jing mihem, minu, mipa, khangdong, i gamsung in angaichat ahi. Hijeh a chu tunia hi houbung mite ho ga kingaito leu chun tunia hung kikhom ho jouse hin na taona hinkho hi itobang ham ga kingaito te na. Taona hinkho mi i man u hi hing jing hinam, ahilou ahile, na taona hinkho chu ichan a Satan in chotpha a ana nei hitam na. Kithoudoh jou lou a na um tam, tujan a hi kingaito diuvin ibonchauvin kadei in ahi. Chule houbung mite hon jong, houbung sunga hin project nasatah tah inei u chu, houin sahna ding thupi tahtah lamna dinga hi project inei u. Aban tengle nute hon jong project thupi tahtah anei u, uniform ho jong na, ahilou le choir kiform ding hitia chu analna ding thil tampi tah ingaito mai thei u. Ahivangin sopite ho, tunia hiche ho jouse sanga poimo joh chu, houbung lentahtah sah sanga hi Pathen in vangam ilhun teng ule, houbung lamkai ho, ahilou le nu lamkai ho, khanglai lamkai ho, Pathen in eidoh ding chu, houbung, houin itia lenna, adunga vai ijat nasah uva, sum ijat nasah, sulutna nasah uvam, lutna nasah uvam ti eidoh lou diu ahi. Houbung sunga chu lhagao mangthai ding ijat huhdoh a um am ti chu eidoh diu chu. Tunia hi, nute ho jong ijou le, i project u chu uniform maimai in ana boi khau hite na. Chusanga chu lhagao mangthai ding iti mat diu ham. Itile nute kipunkhom uva nasa jo sema taona toh thua ichateu avah mang ho hi ipuilut diu ham ti pa hi i project u ahi ngai. Hijeh chun pate hon jong, tunin kipa umtah in amahon jong gelkhoh uvin na. Nute ho hi apengthah lou uvin akhoh tai. Nute ho apengthah lou le insung aboi tai tiuva amahon kipedoh uva. Tunia hi hitabang program inei u hin kipa um lheh jengin. Ahinla aum kit in na. Pate ho jong hi Pathen a lungmonna dihtah inei uva, lhagao mangthai ding, lainatna tahtah nei a hi hinkho iman u hinam. Nute sehseh iboipi na khau le, iboipi na lam uvin eiho lhagao hi jou le, lhasam kha ding ham na. Ti jong hi ikigel u ngai in ahi. Hijeh a chu, tunia hi Pathen in itaonau hi igelkhel lampi uva Pathen in itaonau chungchon a hi na atoh dan hi athah igeldoh diuvin kadei in ahi. Hijeh chun Bible chang mun khat hin sim ing kating. Genesis bung 19 chang 29 na hin sim ing kate. Genesis bung 19 chang 29. Hiti chun Pathen in chuche phaicham khopi teni asuhmang chun Pathen in Abraham ageldoh jingin, thina lah a konin Lot asoldoh in, chujouvin Lot chenna khopi teni chu asumang tai. Pathen in athu phatthei boh peh u hen lang, taona chomcha in mang kate. Kakipah uve Pakai, nangin neipui dan u hi akidang in aloupi in. Michonse lhinglel le lhasam chungchon a nangma nakiphondoh jing jeh in jong namin loupi kathangvah ahi. Pakai, tujan a hi achaina sermon kangai diu ahitai Pakai. Kei jong lungset tah in nidang phat dang sang sang a nasa jon na Lhagao Theng in nei thum in lang, ka nung ka ma nangma hung ding in lang Pakai lungset tah in ka thuphon doh ding hi nangma loupina ahi a, angailha jousen kisemthahna, ka taona hinkho ka kisem phat uva, nanga dinga Pakai tao jing minu mipa, houbung mi hithei dingin phatthei neiboh uvin tin Pakai Jesu min ka tao nahi. Hiche lai Bible chang isim uva chun, hiti chun Pathen in chuche phaicham khopi teni asuhmang chun, Pathen in Abraham ageldoh jingin, thina lah a konin Lot asoldoh in, chujouvin Lot chenna khopi teni chu asumang tai, tin. Ahile hiche laiya Sodom le Gomorrah kisuhset ding chungchang chu ahin. Lai Bible chang isim nauva chun, Lot chu aphat mong mong jeh a chu Pathen in ahuhdoh in akisei poi na. Ahilou le ipi ti sei dia, houbung lamkai phatah ahi jeh in jong kisei poi. Ahivangin Bible a chun Pathen in Abraham ageldoh e ati chun. Apa Abraham taona chu Pathen in asan a Lot chu ahuhdoh ahi ti chu khopi a kon. Athusim ihesoh kei uvin. Sodom le Gomorrah chonsetna chu ana sa behseh jeng tan, van adong hel tai ti chu na. Hichea chun numei le pasal chonsetna jong sang mama jeng ta, Pathen in avantil teni ahin sol in Sodom le Gomorrah sumang ding chun ahung tai. Ahivangin hiche vantil chun ipi asei em? O keiman hiche thil thupi tah kabol ding hi ibola Abraham seipeh louva ka um ding ham? Abraham hi la min thupi tah, nam lentah a kasem ding ahin ati a. Abraham aseipeh lou chu kiphalam nopmo asa a Abraham koma asei ta chu na. Hichea chu Abraham koma alhut phat na chu Abraham in, chutia thi tah le Pakai, ijemtin hiche khopi a chun mi chonpha mi 50 um hen lang hile nasumang dem ati chu na. Aman mi chonpha 50 jeh a chu hiche khopi chu kasuhmang lou ding ahi. Ahile mi 40 atile, mi 40 jeh a kasuhmang lou ding ahi. Mi 30, Pakai lungset tah in nasohpa hi thu mo seisei ta ding ahi, nei lunghan hih beh in atia. Mi 10 chan gei asei phat na chu sumang ponge ati chu na. Hichea chun ache tan ahile, Sodom le Gomorrah a chu mi 10 jong amu talou chu. Ahivangin Abraham koma akitepna sumang ponge tia akitepna chu Abraham taona chun achapa Lot chu na asuhmang lou ahitai. Hichea chu Lot le insung mite chu adal adal tho, akai akaidoh tho ahi chu. Khovah lhah tokah in che loi uvin, khovah le katoh diu katoh thei lou diu ti. Sopite ho, tunia Lot hiche Sodom le Gomorrah asuhchat jeh chu na, Bible a tua isimdoh uva chu Pathen in Abraham taona asan jeh ahi ti chu Pathen thangvah in umhen lang. Ihet thei tuni hin. Nang jong, tuni lha a hi nute ho taovin ti hi seidoh nom u hi na. Ibonchauva itao diu hi. Natao jing jeh a chu, natute, nachate, muthima um ho chu Pathen in ahuhdoh ding ahi, ti chu Pathen thangvah in umhen lang. Anu, apa nangma natao jeh a chu, nachanu le nachapate chu huhdoh a um diu ahi, ti chu. Anu nang natao jing jeh a chu, nangailut na insung mi chu Pathen in ahuhdoh ding ahi, ti chu Pathen thangvah in umhen lang. Ichateu khamna thei, nikhat nin jong kasei tan. Ichateu, sorry. Ichateu khamna thei abol lou jeh uva, mo lungmon thei ahipoi. Tulai vannoi leiset setna atamin, igel diu chu, lhagao va pengthahna dihtah anei hinam, ti pa hi nu le pa te jousen ichateu hi ikhol u ngai ahi. Tulai a hi akilang lou guhthima chonsetna jong atama tam ahitai. Lhangphunga chonse ho chu ihe uve. Chapang khat, ichateu ho chu room a kikilkhum jinga a phone a, alung alutna hile, chong chu nasatah a concern ibol u ngai ta chu na. Adihlou khat um ahitai ti chu ihet u ngai ahi. Hijeh a chu, ichateu chonset Satan soh a um nalai ho hin, anu taona mang jing angaicha uve, amamo uve ti chu. Apa tao jing mi ichateuvin apoi amamo uve, angaicha uve. Insung pumpi hi huhdoh a um theina din, chanu chapa taona mang jing Pathen in angaicha ahi ti chu. Nute ho ahin, pate ho ahin, chate ho ibonchauva ikitho ngai ahi. Huhhing ichanna diuva hi eima cheh in nasatah a pan ilah u ngai in ahi. Hijeh a chu, hiche itaona ho jal a chu Pathen in ingailut ho hinkho chu ahuhdoh ji ahi ti chu. Ihet theina diuvin thusim khat ana seiu tin. Doctor Rebecca Brown kiti nu hin, Pathen thusei minthang tah khat ahin, ama hin, Satan houbung, Satanic ho kikhopna ho ahin a. Pathen thu ipi ti sei dia, ahoubung mi ho chu Pathen natohna a kona hi alamkai ho numei khat hi ahung pengthah e ti chu. Hiche nu chu ahung pengthah tan, ahile ahung pengthah phat in Ellen ahin hiche nu chu na. Ahung pengthah phat in Rebecca hin, Doctor Rebecca hin asei agel tan. Hiche nu hi apengthah jeng seh, alhing poi. Ama hi chomkhat beh ka in a kaumpi ding. Phat techa Bible study kabol jompi lou ahile joule nung chon khante ati a in a hi umpi ta chu na. A in a aumpi jin ama hin taona room khat anei in, ataona room a chun taona amang jing e ti chu. Ahile hitia chu ahung um lai hin nikhat hi ataona room a taona agaman lai ahi. Pathen aw aja ahita chu Pathen in nasopinu Ellen hinkho khu thum in eiti e ti chu na. Ken jong Pakai iti dan a adammo lam la kahepon, ahilouleh chonsetna alhah kit lam la kahepon, hitia hi asei jeng e ti o katin, ipi hijongle katin, kasopinu a ding chu nasatah in kataopeh kit tai ti chu. Hiti chun kahung tao jing kei in ahile lha thum katao jou hin, nikhat hi katao jing lai ahin mang khat kanei e ti chu. Kamit a kamu tabang hin na. Kamang a hin, van a hin Pathen laltouna aum e ati chu. Laltouna aum in hiche lai a chun, Ellen jong chu ading in kei jong aning lang a hin kading e ati chu. Ahile hiche a chun Satan ahung lut tai ati chu na. Job thusim a tabang khun Satan ahung lut in Satan in Pathen kom a chun, kasopinu Ellen chu nasatah in ahin heh tai ati chu. Pathen, ven hiche Ellen kiti nu hi. Achonset dan dan, agimnei dan, achonsetna chu hitabang bang a hi chonse, pasal toh jong jong, ahinkho a hi panna ding mong mong lah tah mong mong ahipoi, atin achonsetna ho ahin sei chu na. Agimnei dan dan chu kajah jong achan, kabil kakihup tai ati chu. Ngai ngamsan ahipoi ti chu na. Ahile hiche a chun, tamtah vei, phat napeh a, avel avel a, nadanthu ho jong apalkeh atin, ahe chu na. Vet ngai ngam ngam jong ahi tapoi ti chu, ken jong kalungthim a hin kakap in katao tai ti chu, kati chu akiling jing tai ti chu. O, Pathen hi la thutan vaihom dih ahin, dihtah a thu atan popo le tuni a hi kasopinu hi thi ding ahitai kati tai ti chu. Kakap in na kasa behseh jing. Alona ji kahepon kakithing chung chung jing tai ti chu. O, Pathen in ipi bep sivan sei tadem, Pathen hi vaihom dih ahi mong mong a. Dihtah a kasopinu chunga thil hung ho hi phatecha akhol ahile vang, kasopinu vang hi thi teitei ding ahitai kati ti chu. Ahile hiche chun Pathen chu thimcheh le lom in chomkhat jouvin Pathen in Satan koma chun, Satan, Ellen chunga hi nakhut jung khat a jong hi natoh kha thei lou ding. Asam jang khat jong natham kha thei lou ding ahi, eiti ati chu. Ahinai, adih e, tua nahehsetna jouse chu adih soh kei. Hiche Ellen kiti nu hin, ijat vei kadan apalkeh a, ijat vei chonsetna bol talou dinga kitep nunga jong abol, abol, abon in kahe soh kei nai. Ahivangin ven, hilai a kachanu Rebecca hin na, ama hinkho dinga hi mitlhi lung chut chut a tao a, kachanu Rebecca taona hi sang lou thei kahipoi, ati, ati chu Pathen thangvah in umhen. Ama hinkho kavet a, ama hina bang banga thu katan ding ahi ahile vang, Ellen hi ahing tah ahi tapoi ti chu na, Pathen in jong. Ahivang hilai a kachanu Rebecca in asun ajan a, asopinu hinkho a dinga atao jeh a tuni a hi kachanu deitah Rebecca taona hi sang lou thei kahipoi ti chu Pathen thangvah in umhen. Tuni hin ga ngaito leu chun nute ho, i ngailut pen pen u ichateu jong na. Ahinkho mandan ho hi vele chun na ngailutna changtah jong umlou maithei. Ahilou le na inneipu hinkho mandan jong chu vele chun na chop deh duh a hinkho man jong hi maithei hi. Pathen a dinga lahtah jong hilou maithei hi. Ichateu ahin insung mi itu ichate ho jouse hinkho mandan Pathen a dinga santah jong umlou maithei hi. Ahivangin nang anu, api, ani, a insung, asopi, natao jing laiya chu Pathen in nang taona chu sanlou a akoilou ahi, Pathen thangvah in umhen. Hijeh chun, ichate ho, isopi ho, i inneipute ho, Satan khut a amanthah louna diuva ajet langa nang minu natao poupou ahile lung-ol mo hih in. Pathen in ahuhdoh teitei diu ahi, ati chu. Hijeh chun tunia hi nute ho, nataona lhadai ji am, nalhahsam ji am, abang kom le tao jou louva Satan in nahinkho hi amehbeh ji am? Ahivangin ijou a ivahchoi la sah bang u chun, thoudoh in, dingdoh in na. Pathen in manna nom nanei e, ti chu Pathen thangvah in umhen lang. Nute ho tunia hi, in lam ikile diu ta chu o. Ahivangin taona in kigeldoh jing ute, taona in pontho tah in gunchu tah in pang jing uvin ti hi kasei nom in ahi. Itao jing poupou uva ahile na, igamsung u jong hi hung dam ding ahi. I insung eima idam a, i insung adam a le houbung sung dam intin. Houbung sung adam teng tah le inam sung u, igamsung u jong hung dam ding ahi. Hijeh a chu, igamsung pumpiu damna dinga hi na, mi khat kitah tah a atao jing poupou ahile, igamsung u hi Pathen in adalhah lou tina ahi. Hijeh chun tuni hin, nu chankhompi deitah taovin. Bible chun tantih neilouvin taovin ati hi na. Nakipa jongle Pathen koma thangvah in lang kipa thu sei lang taovin. Nalung agim jongle taovin. Nadammo jongle taovin. Tunia ichateu, i inneipute ho, aban tengle igamsung uvin amamo chu ipi ham? Atao jing minu hi angaichat ahi. Hichun, thusim khat hi aumin na. Peter kitipa khat hi khol a achen. Australia langa hin konga, ipi ti sei dia, akitol tai ti chu anu adalhah, kum tampi tah hi anu toh kimuto talou, anu adalhah a khol a che hi. Ale ache jing lai hi, konga kitol chu mi alha alha a lut chu na. Ale akitol jing lai uva hi ipi ti tam atile, akong chun tosetna ahin to ta chu. Akong u chu tui a alhum ma na, tia chu, ipi ti sei dia, mi tamtah jong thi. Ahivanga kong dang khat ahung e ti chu. Kong dang khat ahung ahile, tui chunga mi khat kilap chu amu uve ti chu. Hichea chun ahuhdoh uva le Peter chu ana hi chu na. Chea chun konga chun ahengdoh uvin, apu pai tauve ti chu. Apu jing lai uvin vangset umtah in hiche kong jong chun tosetna atoh kit e ti chu. Hiche thusim tahtah ahin na. Tosetna akong nina pa chun tosetna atoh kit tai ti chu. Mi ijat ham khat akitongkha uvin, ahinla vangphat umtah in Peter chu huhdoh in aum kit e ti chu. Akong thumna pa chu ahung kit in na, ahuhdoh kit tai ti chu. Ale hichea hin akitol jing kit uvin ahile, akitol jing lai u chun, hiche akong thum, alina pa chu accident kit tai ti chu. Aban aban in kong nga channa chu accident atoh e ti chu. Akong ngana chan jong chu accident atoh kit ta chu na. Ale akong gupna chun, kidang tah in akong gupna a chun ahuhdoh kit tai ti chu. Hiche phat hin, ama jong avel avel a huhdoh a aum chanchin chu na. Akong sunga natong ho, captain ho, ahilou le steward ho toh chun akihou uvin ahile. Angainom thei dan dan u chu athusim chu aseisah jing uve ti chu. Achaichaina in nikhat hi captain pa hi ahungin, ahipoi sopi, ven tua hi, Australia jona kahung kipatdoh u chun, kakong sung uva hin nupi khat aum e ti chu tehse khat hi na. Aumin, ama hi mi phatah ahin, keiho jouse jong eingailu uvin, ken jong ama, keihon jong ama hi kangailu uve ti chu na. Kangailu mama uvin, ahivangin, hiche tehsepi hi, ni ijat ham khat jou a pat in, hapta khat jou a pat in, adammo in, akho asih jin, abang kom le, hiti chun, kho helou in aum jin, ahivang kho ahet poupou le chun taona amang amang jing e ti chu. Pakai lungset tah in kachapa toh nei kimuto sah teitei in tin atao jing kei e ti chu na. Hijeh chun, nang keiho jouse hi la eihe tauvin na. Eihet, eimel hetsau ahi jeh chun atahsan lou ding hin. Nang chu mithah nahi jeh in. Lungset tah in hiche tehsepi koma hin achapa dan in kisei in achuti lou ahile. Athi ding kon ahitan ijou le. In mun lhung man lou in achapa toh kimuto lou in thi man khante ti kati jai ati chu na. Ahile Peter jong hin, akhoh poi kahinkho nahuhdoh u ahi jeh chun, kahinkho huhdoh tu nahi jeh u chun, nangho seisei bol inge ati e ti chu na. Hiche chun ama jong agalut tai ti chu. Agalut in, tehsepi chu ana tao nalai ati chu na. Akho sih kithing chut chut chun Pakai, nachanu hi katao ahi, lungset tah in kachapa toh nei kimuto sah teitei in tin. Mile lung chut chut in ana tao e ati chu. Aman jong anai phei in, aven ahile, anai phei cheh, anai phei cheh ahile chun. Ipi ti ham tile, hiche tehsepi chu koi dang hilou in anu ana hi e ati chu. Pathen thangvah in umhen lang. Hiche phat chun aman jong anu chu akoi in, He nu, kei kahi ati chu, anu chu hon in akikah hon tai ati chu. Sopite ho, hiche lai thusim a chu i ga geldoh diu chu ipi ham? I ati le achapa chun nga vei sen kong a tosetna atua chu ahinkho chu beilou hintin. Aloi agol atoukhompi ho tampi tah in thina ato jing lai a ipi jeh a chu ama chu dam hintem? Ipi jeh a hinte tia na ngaito am? Anu taona jeh hi chu ona. Pathen in, o, hiche tehsepi, hiche nu hi, kachanu hi. Ataona kasan lou a le, eisuboi jing kei ding hin tin kachan angai e, ati hi maithei chu ona. Hijeh chun Pathen suboi leu khop ding hin nute tao ute ti kasei doh nom ahi. Eiho vang iboi uvin, isih in iboi mama jing, jingkah a pat itho lhah chan a. Nu tamtah chu itoh ding tam behseh jeh chun jingkah itho a pat a kihang pan ta chu ona. Ichaten jong, o, kanu ahang kit tai tia thase deh ta, amun um talou, school jong kipah tah a che thei talou. Ahivangin nute ho katepna nung chu na, ahithei chan in jingkah le na natoh masangin Pathen koma nangma kilhan masan ti kasei doh nom e. Itobang in boi jongle chun na, Pathen bel masan. I Pakai u Jesu Christa huhhingpu, Pathen chapa jong chu leiset a alen lai a chu, vannoi leiset a, o, ana adamlou, asuhdam masanga chu ipi abol am? Apa Pathen, damsahtu Pathen koma chu taova kilhan a thahatna kithum ji hi chu. Pathen chapa hi chu la tao hih jongle Pathen in apeh thei hi chu. Ahivangin nang le kei vetton dinga i Pakai Jesu Christa hi leiset a abol jouse hi eihon jong ibol diuva example a ei ahung ahi na. Hijeh a chu tuni nikho a hi eihon jong itao teng ule igel khel lam peuva ichateu hinkho hi na Pathen in ana tuh hamham ji ahi ti hi suhmil lou diu. Hijeh chun iboi mama jing uvin Pathen a dingin jong phat inei thei pouvin na. Ahivangin Pathen in eikihoulimpi nom u chu. Ga ngaito ken hitin kasei jin na. Ga ngaito leu chun Pathen hi boi thei hile Pathen hi aboi ding dan kati chu. Nagel kha uva. Ajeh chu vannoi leiset a mihem hijatpi hi na. Bible chun ipi asei o? Vana mun theng chungnunga Pa Pathen in thempu chungnung na atong e ti chu. Dan a isim doh tau chu na. Nang le kei taona ho jouse pi Pathen Jesu Christa angsung lhung jia, aman Pathen koma, Pa Pathen koma lhut ji chu. Aboi ding hile na, Jesu Christa hi aboi aboi ding chu. Ei, vannoi leiset a mipi hi na, aumdan chu, taona prayer request hitia line a um jing hi nang ana khongai tadi oi jole ama ahi, amasa hin ama hi taona kisang masan tin nang ana khongai in tia asei thei chu. Ei vanga iti lai, jan khang hita ta, jingkah hita ta, sun hita ta. Atao chana chu Pathen in angai thei chu, Pathen thangvah in um hen lang. Nang le kei vang chun, o, boi lou sasa in i kiboisah in na, Pathen a dingin phat neilou khop hel in i boi ji. Hitia chu ipui ahile phat khat teng le na, ipui tahtah ding tao nomna lungthim jong hi in nei thei lou phat hung um ding ahi. Hijeh chun tuni hin taovin sopi, taovin, Pathen in na taona chu, na o chang chu angainom ahi. Thutan vaihompa, Bible a chun thutan vaihompa thusim imu uvin na. Thutan vaihom khat hi aumin gamsung a. Ale meithai khat in, ka thu nei tanpeh in ati chu na. Thuti justice adei hi chu. Thu ka chung thu hi nei seichen peh uvin ati a tao, atao jing. Ahivang vaihompan ana sah lou chu. Ahivang chinu hi ache che jing phat na hi ipi asei em vaihompa chun. E, chinu hi, athu hi ka seichen peh lou a le, ei suboi jing kei in tin jingkah nilhah le, an le tui don thei lou a ei da, ei lha ding ahi tin, achai chai nan chun, athu chu asei cham peh tai ti chu. Hitabang a chu Pathen hi na, Pastor Doug Batchelor in aseina chun, aneo pen a na hinkhoa, aneo pen a jong Pathen akikum nom e ti chu. Alen pen a jong Pathen kikum nom ahi, na hinkhoa hi na, thu anei nom ahi. Aumdan chu bazar kai a na che ahile, shampoo, na sam toh kitoh ding, shampoo na het lou ahile, Pakai, shampoo itobang ka choh ding ham tin, taovin, na, hiche ho chan gei gei a jong chu Pathen hi na hinkhoa kikum nom ahi ti chu. Eihon, Pathen idoh lou nau atam dan dan hi na, ka kheito se. Pathen kihe le, o, vannoi leiset a mihem ho pi hi, ka tha di tam di tan. Nang vang a kihe, tulai pau hi le na, nang hedoh thei na he iti thei diu hi, mi atam atam di chu na. Ahivang Pathen u hi, o, ngailutna alet dan dan hi, ken ka sei jin. Pathen hi, o, angailutna thupi behseh in, asei chen din dan ka hepon, angol ngap ngap ham kati ji, kati chu. Sopite ho ngaito mong mong tau na. Pathen mi ngailutna hi aloupi dan, athupi dan hi na. Hiche mihem in ahin hetthem teng le koima chan thilse abol ngam lou ahitai. Amavang hiche hetthem lou jeh uva hi, inom nom a hinkho iman nalai, te le mo jong kitoh lou a hinkho kimang nalai, nupa jong kikinana kikit kit thei nalai hi chu. Ajeh pen tah chu, abulpi chu, Pathen ngailutna ihet lou jeh u hi. Tuni nute ho, inung che teng ule, Pathen thun kihoulim jing ute ti hi ka seidoh nom e hi na. Ikihouna thu ho jong tua konin tahsa lam thu sangin Pathen thu o. Ithusei ho jong hi velvet utin. Ipi aseina hidem hitabang hi chilai Bible a hi ipi ti seidam. Pathen thu in kihoulim jiu te ti hi ka seidoh nom in. Emau khu a kholjin mi ni teni chu ihet diu ahin na. Alam jot jing lhon lai hin, o, Jesu Christa thusei ho chu hetthem dinga got lhon a, hetthem thei lhon lou jouse chu kihoulim lhon ahi chu. Ale Jesu Christa athokit jou a, lungdong tah a aum jing lhon lai a chu lam ahin jot lhon a. Pakai Jesu Christa adam lai a athusei ho, athilbol theina lhon ho chu akilhon, ahin sei khom lhon chu. Asei jing lhon lai a chu Jesu Christa chanchin. O Jesu Christa hi, Christa Messiah tahtah chu ahi nadem, hi pang lom lom a, ahung kipehdoh jing chu ati lhon in atahsan thei lhon lou chu. Ajeh chu lou thupi sah val lhon na. Ale hichea chun akihou jing lhon lai a chun, alungthim lhon a in Pathen chu angai chu chu lhon jing in, thuseitu Desire of Ages chu isim a hile na, akap lhon e ati chu o, alungthim lhon chu akap e ati chu na. Pathen chu angaicha behseh lhon e ati chu. Akap lhon in ale chea chun Jesu Christa jong akom lhon a ahung e ati chu na. Ahivangin amit lam lhon chu akikeu pon ipi kisei e, Jesu Christa chu ahe lhon poi ati chu na. Ale akihou jing lhon chun Jesu Christan a doubt jouse chu ahilchen, ahilchen tai ati chu. Ale akihou hou chu nom asa behseh lhon in nilhang kai ta na. Lou a che ho jong chu in lang akijot u ta chu, khu jing di, khu hung thim gu ta na. Hiche phat in amanin athusei chu angainom behseh lhon in. O, Jesu Christa chun ache pai ding kigon a, ahivang khat teni chun ahipoi sopi. Nathusei chu anom behseh jing, lungset tah in keini toh umkhom hite, atin atem lhon tai ti chu na. Bible chang khat gasimdoh ta ding kating. Luke bung 24. Chuin amanin alho lhonin, keini toh umnau hite, ni asao jo ache tan, nilhah kon jong ahitai ti lhon e, chuin ama, amani toh um dingin alut tan ahi, Pathen thangvah in hen. Amanin, alhon lhon in, keini toh um hite, nilhah jong ahitan, sun achetan, jan, ni asao jo achetan, jan ahitan. Hijeh chun keini toh umkhom hite, atin alhon lhon e ati chu. Sopite ho, tunia jong Jesu Christa na hiche lai khosung hi ahung vil chu. Eiho umna hi ahung vil ahi. Tujan in Jesu Christa, O Pakai lungset tah in tujan beh neigepi hamham kit uvin tia Pathen hi ilhon diuvin kadei. Pathen thu isei ji tengle Pathen toh kilhon. Pathen Jesu Christa amatah jong chu lhagao vin ilah uva ahung lha ji e ti chu Pathen thangvah in. Ga ngaito tau, chubanga lungkham teni chu na Jesu Christa toh insunga lut lhon ta chu. Ahile hiche chun agilkel lhon tan tan chu neh ding ahin luidoh u chun Jesu Christan phatthei ahin boh chun akhut thingkil maha ho chu amu lhon. O Jesu Christa ti chu ahe lhon tai tin. Ahivangin Jesu Christa chu amang tai ti chu na. Hiche phat chun, o, akivetu hon, ven Pathen thu eihil lhon a chu, ilungthim hon chu kichi a lah lah jeng hilou ham na. Ati lhon in, a an neh lhon ding jong chu geldoh talouvin, gangchel in Jerusalem lang anung del kit lhon tai ti chu. Nilhah ahita chu, jan khu thim ta chu na. Ahivang athu chu Jesu Christa athoudoh in keini toh kakimu e ati chu. Seijui dang ho koma lhut kal chu angalal lhon ta chu. Hijeh a chu lhai lhon a na. Abang chu alampi amansah ji lhon in, ahung nung lhai kit ji lhon in, ati chu, Bible chun, I mean, Desire of Ages a chu na. Ahung lhai kit ji lhon, abang le mol lah hin, abang le akibal lhon, akithol lhon in, ahivangin ngah ding agu lhon poi, ti chu Pathen thangvah in. Min Pathen a hinna dihtah anei tenga Jesu Christa amu chen tenga ahile na. Athu seikal kingah lal chu. Isopi, i unau, inu, ipa, icha, Pathen ahetlou ding chu kipuna ana. Ama thu seikal bou chu kingah lal ahi. Hijeh chun nute ho, inung che teng ule tahsa thu sangin lhagao thu ha sei ute ti katepna nom ahi. Ikihambol u ngai chu, o, ikihambol u ngai ahi. Kihambol lou a tunia nanung che a Bible sim lou a itia chu noptah, camp sunga la ka imu chim pon tia imutna kipat na ahile, itia jong nakhahdoh kit talou ding ahi. O. Pathen loupina dingin kei jong camp a kajao, camp kajaona, kapenthahna, ting kating na, kapenthah nikho a pat a chu. Mi kol le vai ho, Pathen hou ho bon jingkah matah a, khovah masanga eu ji tau chu na. Ahilouleh business bol ho, sathat ho jong, khu jingkah khovah masanga, me joh ding ho jong, jingkah khovah masanga kipan tau chu. Ale, Martin Luther in, nikhat sunga hi pungkal ni hi Pathen a kapeh lou le, nilhum kei in Satan jona achang ji ati chu. Hiche chu ansei chu speaker pan ansei jing lai ha ken o, kakingaito hita chu, kataona hinkho chu anep dan, atao lou kana hi dan chu kakigel toh chu. Hichea chu Pakai nangin damna neipeh poupou a, jing khovah dama neimusah le Pakai, jingkah matah a katho ding, jinga pat a nang kabot ding nahi kati ta chu na. Ajingin camp lai hi chu, hitabang a hi camp inei u na. Hichea chun jingkah matah in kathou in. Taona ding mun chu kahol le le, mi umna ngen seh seh chun, kakiphat lamin kagari sung uva chun kachenna taona kagaman ta chu. Hichea chu Pathen koma kakilhan chu na, Pathen loupina dingin. Hiti chun kahin bol to peh in na, anom tan kahinkho chu na. Abang kom le, o, katao jing lai ahi na. Pathen ipi ti sei dia, Pathen vantil ahilou le Jesu Christan hitia hi na, eikoi eipom tabang a hi kahet ji, ka feeling anom dan dan chu na. Pathen thu seikal bou kangalal. Pathen thu a kihoulim kal bou chu kangalal hi chu. Nute ho, Pathen in hiche experience chu napeh nom u ahi. Nakipatna diu chu jingkah a pat a nakipat diu. Tujan a inlam ikile uva hijongle, ilup masang uva Bible sima Pathen koma taona ikilhan masat diu kadei ahi. Hitia chu ibol uva le, o, hitabang a chu hinkho iman uva le, in neipute ho kipa ding dan dan chu na. Sana sum le pai tampi tah anei sang uva, a in neipiu kisem thah a, Pathen a tao jing minu anei chu in neipute lungmon ding dan dan chu, sopite ho. Hiche chu ahi, ichate uvin jong ngaichat. Tunin Evangelist Satminthang in asei tah chu na. Nachate ho hin kangaichat u hi minu pengthah tao jing. Lhagao thu a eitilkhou diu minu kangaichat u hi ati chu. Nute ho, tunia hilai a hung jouse, hitobang minu hiding chun Pathen in thahatna eipeu hen ti jong hi isei nom uvin ahi. Ale, insunga jong, tunia i experience ho hi na, Pathen koma. Ahilouleh i inneipute ho toh kihoulim utin Pathen thu a kihoulim hen, leu hen. I insung uva Jesu Christa hung lut ding ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Ati ti in nute ho iha sei pon u. Nunnem, onem, kijil utin na. Opo lenglunga kihouna insunga chun Pathen Lhagao Theng acheng thei poi ti chu. Ichate bon kin dot dot a ilha le Pathen Lhagao Theng chu iti kin mang da dem ti chu. Ati lou a. Ichate jong kin dot dot a kilha chu Lhagao Theng chu kichom in tin kichom mang pai ding tah chu. Hijeh a chu nunnem tah in onem hiuvin kihou utin. Na kihounau thu chu ngailutna thu beh jing hen, chi al tobang hen ti chu na Bible in. Hijeh chun nute ho pan lau te. Chule inneipute hon jong. Inneipute ho hi nge dih deh nalai hi lhagao lama. Abang chu eile lhagao langa kitui tahsa hi na. Abang chu lhagao noitui a kivah pan pan ding nalai hi. Hijeh a chun nang a inneipun adop dan nathep lou a le ama jong mihem ahi, lhasam kit thei ahi. Chomlou kah a lhadai kit ding ahi. Hijeh a chu mipan nang apengthah kema che nahi chule, apengthah hitia chu na um hi ti khat ti nati uva le amaho chu kichai pai kit jeng ding ahi. Hijeh a chu keiho hin ima jouse kana kihil u ahitai. Tuni pate ho hin inneipite ho hi adop dan ana them utin, ngailutna neitah in kei sanga lhasam jo hi bel keh bai ahi tin ngaito uvin ti chu na Peter langa chu. Hijeh a chu ana dem them uvin lang, ngailutna neitah in happy tah in ana bol uvin ti ho chu pate ho kavailhahna nom ahin. Chule achaina dingin ipi jeh a i Pathen natohnau hi hat jou ji lou hidem, ati chu na. Mipa khat hi, pastor khat hi um e ati chu. Pathen a hat a hat, aman aseina vang vang a chun. Mi vang, ipi, hilai hin athusei khat kaga jih toh hin simdoh ta ding kati. Mi vang Pathen natoh dan athem in, kei vang Pathen toh chenkhom dan kathem e, ati leu hi chu. Hitia chu, van ka ah ding jongle Pathen hi kadoh cheh cheh ji ahi ti chu. Kum khat kum ni chu Pathen ong kajapui ding chu. Kum thum lang hitia chu kahin bol chun, Pathen toh hitin loicha bang kakihou ji tai ti chu. Ati chun, a houbung member jong chu ahung kal in mi lakh get val houbung member ahin nei tai ti chu, South Korea lang hi na. Ale hichea hin, chubanga ka houbung ahung khantou phat a chun, kahet lou kah in Satan in na hin tong tai ti chu na. Kahet lou kah in kei le kei chu kahung kichoisang tai ti chu. Ale hichea hin, ka inneipi toh themkhat khat in kibouna kahin nei pan hon tai ti chu. Ale khatvei hi thenna hinkho chungchang sei ding kahe ti chu. Ale a inneipi chu North Korea ho hi ana. Vankang in kivan in thenna hinkho chungchang kasei ding kati chu. North Korea te dan a chu vankang a kivan chu musitna, nuinunna, ipi ham khat a musitna tobang a ana lah u ahi ti chu. Hiche jeh themthem ong chun kahung kina pan hon tai ti chu na. Ale hitia chu abang le ka insung chu banga nom chu. Kinah kibouna, abang le houbung lamkai ho jong ahung jiu chu. Ka kinah lai hon ho chu ahung mu ji tauve ti chu. Ale thu kasei jongle hing ta mong mong lou chea chun kakingaito tai ti chu. Pathen kadong in, Pakai ipi ati le kathuseina hi hing thei mong mong lou hitam. Pathen kabon tai ti chu na. Ale hichea Pathen in eihetsah chu ipi ham tile, na insung dam hinam eiti e ti chu na. Nangin na insunga keipi bahkai banga kitum le luna pulpit chunga houin a kelngoi nou tobang hiding natup jeh ahi eiti e ti chu na. Chuphat chun kakigel doh tai ti chu. O Pathen nei ngaidam in. Kineosah dan kajil angai tai kati e ti chu na. Kahet lou kah hi ana kiletsah ana chapo val kahitai, Pakai lungset tah in nei ngaidam. Ka insung jong adam tapoi, ka inneipi toh kakikah jong adam tapoi katin kineosah dan chu kahin jil masa tai ti chu. Insunga kitum le luna houpi thei jong kihilou. Ahivang houin sunga kelngoi nou tobanga i um got jeh jeh uva hi, khangtou theilou, i thusei ho jong hi hing theilou ahi ti chu na, aman aseina chu. Aman asei chu, i insung uva kelngoi nou tobanga i nunnem teng uleh, i Pathen natohna uva chu, keipi kipahkai banga hangsan tah na i toh thei diu ahi ti chu, Pathen thangvah in um hen. Hichea chun kineosah dan kahin jil tai ti chu na. Pathen koma kahung tao tahtah chu Lhagao Theng in keiya na hin toh phat chun, ka inneipi hin nasatah in kahin kitopi tai ti chu. Pastor kahi jeng vang, houbung lamkai kahi vang chun, lhung jut ho kahin kijil tai ti chu na. Lhung jong kajut. Apoimo dungjuiya kong jong kahin sop tai ti chu. Nu le pa te ho, adeh deh a pa te hon, lhung jut chan gei, kong not chan gei a nahung kineosah thei teng uleh, Lhagao Theng chun iti jongle na natohna chu phatthei aboh teitei ding ahi ati. Hichea chun kanu hin apona mama jing e ti chu na. Kanu hin aji jong joulou, thaine lou na um dan chu. Eiti ati chu. Henu, hiche chu ahipoi. Kineosah dan. Pathen masanga kineosah dan kajil ahi kati e ti chu na. Hichea chun Pathen in ol ol in ka insung ahin damsah kit tan. Ka inneipi toh jong kingailu tah in kahung chengkhom kit tan. Hiche phat chun Pathen in nasatah in ka houbung chu phatthei aboh in tila sangin akhangtou jo tai ti chu Pathen thangvah in um hen. Nute ho, nute lamkai, ipi ga tiu ta eiho hin. Gambih na, lamkai, gambih lamkai jong ihi maithei hi. Ahilou a le na in, ipi ham, mopohna chom chom nei jong ihi maithei hi. Na mopohna a chu ipi ti sei dia, keipi pahkai banga hangsan a Pathen a dinga na pan nom ahile, pang ngam dinga na kigot ahile, na insunga kelngoi nou nahi masat angai e. Adih dan chu na. Eiho hin insunga houpi theilou, muboh tettut hang hang jing. Ahivang houin sunga nemtah a i um jiji uva hi i bolkhel u. Hiche chu mi phalhem ho umchan ahi ti chu. Hijeh a chu i bolkhel u tampi tah aum ji e ti hi. Tunia ka nu chan khompi deitah te ho. Tao ute, Pathen in phatthei boh uvin tin, i insung u hung dam in tin, nangma hinkho jong hung dam in tin, na ji na cha huhhingna a, puilutna tilkhou jing minu phatah hi dingin, i bonchauvin, kigong utin, tunia i kile uva pat in i insung uva kikhelna polut teitei ute, nilhah khat in i sei tauvin i chateu hin, o, ka nu, nu thah ka ngaicha e. Ahang lenglung minu vang ka chim tai, alhagao ka sei chu na, nilhah khat in. Chapang khat akap in, akana jeh jong ahet lou na, iti alhep vang uva, bi talou chu. Ale apa koma apui uva, apa hin, Boi, ina ti ham, tile, He pa, thil khat ka dei in, ahivang ipi ahi ka hepoi, ti akap ahi chu. Hitabanga chu i chateu lhagao hinna, lungmonna ding ahol uva, ahivang ahet lou u chu. Alhagao u hi kap a pengpeng a ngaichat khat anei u chu, chu Pathen angaichat u chu. Huhhingna tu suna i ngai bang uva chu. Huhhingna angaichat u hi chu. Ahivangin anun in ahetthem lou jeh. Anu in apengthah lou jeh. Anu in atao lou jeh. Ajet langa mipa tao lou jeh. Avei langa minu i tao lou jeh uvin i chaten. O, hiche lai ha. Lhagao lama adangchah nau apengthah huhdoh huhhing angaichatna pau chu. Tahsa thil a ahol jiuvin na. Nopsahna muna, jumun samun a ahol jiuvin. Saupi tah a vahmang ji tauve ti chu. Hijeh a chu i chateu hin in ilhun teu le, o, ka nu hi. Ahang jing kei minu hi talou dingin, minu nunnem. Na. Lhagao lama i tilkhou ding minu ka ngaichai tia i chateuvin in muna i ngau hi. Nute ho, i kinungle kit teng ule Pathen a pan nasatah in lau tin. Lhemna tampi tah hung ding ahi na. Na inneipu lima jong hung ding ahi Satan chu. Na insahnu, na insahpa lima jong hung ding ahi. But Satan chu melse thethua vom keikui a hung lhep diu ahipoi na. I chateu lima jong hung kit nalai ding ahi. Ahivangin lhepna hi, kei Pathen cha kahi, kei lhep jo, Satan hitia chu lhep doh, lhep thei ding chi kahi tapoi. Hitia chu lhu maimai ding chi kahi tapoi, Pathen cha kahi tia Pathen mana i pan ngam u angai in ahi na. Hijeh chun, hiche ahi theina dinga chun, taona mang jing kei ding le, athu sima, ithu ngailhah ho avel a, kholkitna, na, sumil louva, Pathen a chihna ikithum diuvin jong kideisah uvin ahi. Ole, tujan hin, iphat ho jong hung kichai tan, tua hi, ihinkho hi tuimei tabang ahi na. Itia kimu kit u kisei thei tapoi ahivangin iumna mun cheh uva taona in kigeldoh jing utin. Keiho jong tua kache uva le ilhanga tui le luna camp a kalut paipai diu, camp kanei paipai diu hin. Alangkhat a Pathen in tuchung hin kidang tah in kei jong eisudam in na. Tu jingkah ang chu, janlhah ang chu kalol hin na ana. Jingkah kahung thou ang chu ka-o hi suh lou hi chu. Ale cheh chun tuisa kadon in katao in kalung agim mama jing in ahivangin hilai a kahung lhun a kadin a Pathen thu kasei chun ka-o jouse, ka-o thop jouse chu abei kei in na Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun tunin jong nute hon neitaopi jom uvin lang. Hilai a ichate ho lhagao huhhingna ngaicha mi ijat ham mi tamtah um ahi na. Amaho jouse huhdohna dinga hi bonchauva pan ilah u ngai. Keiho hi amin a che ding kahiuve, anung langa nanghon taona in neikithopi uvin. Achuti lou a le Satan in ichate ho hi apuimang ding ahi. Kei vang kaphal poi. Chate ho hi kavet ji teng le kapuna ji mama jin, kathoh jin, kei jong na kagim jin, kachol jin. Ahivangin Pathen in hatna eipen tin, ichate ho huhhingna lampi a puidoh thei teitei ding neipanpi uvin ti hi nute ho jouse kangen ahi. Pathen in phatthei bohpi tauhen. Amen.